síntomas de una persona que no respira bien. Una persona que ronca de verdad, o sea, nos lo tomamos muchas veces como risa, pues tu pareja, tu amigo, o tu padre, tu madre, tiene un problema respiratorio. Otro de los males de la respiración bucal es que ese aire va entrando por tu boca, va chocando los tejidos y los va reblandeciendo. Llega la noche, pues estos tejidos que no están lo suficientemente fortalecidos, colapsan, se juntan y esa vibración, cuando intenta entrar el aire por esa garganta, es el famoso ronquido. De hecho, a la larga, también incluso tiene mucho que ver pues, con tu peso, colapsan del todo y es lo que se llama apnea obstructiva del sueño.